tini chwng hasuk khuriyo kothormayung puila bukhakno twiwi sukrubui salaio. Kok borok kok rwbaio kothormayung swinai bisingo Sudarno Deparma bo khoroksa bini hasuk khuriyo baksa mungwi kothormayung 1987 BC o tui khlaijago. Kothormayungo borok dophani tongmung chamungno uansukmung rwui uansukmung no twiwi luku no rwgui swijaka. Kothormayungni bisingtwi phunukjak agiligo tongnai Gopen Thakur ni bihik Chandramaulika Sajuk Mita tei Sajla Milon borokno kwrwi bo Mita Sajla Milon borokno kwrwi bo Mutai Dongor Kamini Budurai ni bihik Padmavati Sajla Noren tei Sajuk Molina tei Kamini Chakra Bura Boktomoni Busuk Sobita Bahanok Chandramaulika Busuk Sobita Bharat Chandra bihik Bonamala teibo nukjakha Mongol Sardar Gangacharan Pramod Ranjan Madhavi Dukhiya Akorokno kitingui o kothormayungni gurungno mwchang rwui swijaka. O kothormayungo nukjakha Noren khoroksa Mutai Dongor Kamini tongkaham uansuknai borok bo chwraini simi no belai kha sinai tamoni hinba Noren belai rangri kwrwi nukhungni sajla. Bono rungsung rwnani bagwi buma buphang asuk yak sokya sokhorya khani muchungtwi rangri rok charina muchungma rok bwsarokno rwui manya. Abo haifano Noren ni Noren bo bial o ma tongphano belai tongkurung uansuk kurung tei buphani bagwi kha kuthuk uansuknai. Kothormayungo Noren ni chwraifru ni thunglai song wngkha Sobita. Noren aguli rungsurungna paijak haifano Sobitani buchu Chakra Boktomoni bai belai no kwtharlaio tei borok kunui agini laijak hukumu mukumu nukhung khlaimani kok tabukni kok tei dophani thinangni kokrokno tui salaio. Kothormayungo Noren ni bisingtwi kaham khe gurungno tisai phunukha. Khoroksa chwraifano thinang no tui uansuknai ni bisingtwi borok dopha kaham khe rungsurunglaiui kha warlaiya. Abo tui rokno rwgui Noren kha dukjago. Bo uansugo swkang asuk bubakrarok kupulung tongbaimani tabuk biyang kumai thangbaikha hinui. Kothormayungo nukha Noren ni langmao khoroknwi bwrwi kubuljak.
khoroksa sobita tei khoroksa mita khoroksa kamini tei khoroksa hinkhe agulini borok khorokni ni bisingo ha bai nokhani phelaimung nukjago sobita wngkha noren ni chwraifru ni thungsong mita wngkha agulini purina thangwi malaimani logi chong borok khoroknwi no twiwi uansukmung kuthuk klaijak noren rung duamung mariwi nogo phaifano swkangni hai sobita songni nukhungo asuk berai liya salsa chakra boktomoni hamya kwlaiwi norenni mung khurui tongo sobita bai sahor jagwi noren phaiwi nukha boktomoni hamya kwlaijak bo noren bai sobita ni yak romriwi kha klabo yak berawi thwijakha oboni ulo noren sobita no berjak gosima bai belai kha poja kotor yasakma hai ma tongjago khaksa faising rung surungmung tei khaksa faising sobita no twiwi uansukmung noren bini sak chalai bimol bai sobita no nukhung khariwi bimol rung surungo wngya phano poultry farm khulokna muchungjago noren bo kaham bwthai manwi kolikata o doctor porina sepmanwi thangwi paio bisidok ni ulo noren doctor pass wngwi kiphiluk bo kami phaiwi puilano bimol bai malaina thango noren no nukwi kha bimolni bisingtwi noren no nukwi kha bimolni bisikhamni chwrai khoroksa munwi kaham khe nukhungo khoroksa manwikha kaham khe nukhung khalaimani tei mwtai dongor kamini borok rok sakni samung romwi tongbaio hinui uansukgwi noren belai no kha tongthokha swikörung sudorno deborma bini kothom hayungo borok dophani mangpili kami tei agulini tongmung chamung no phunugwi swithani yakomon ni mari dak khe sijak riwi mankha aboni bagwi no bini kothom hayung rok kokborok kok rwpaini bechi bo berem kuchugo achukthai manjak.